Okay? And your last name? My last name. Okay. And you're from Ukraine, right? No, from Russia. Russia. Okay, Russia, right, Petersburg. Russian from Petersburg, in English. Okay, השגחה פרטי, אנחנו פה בבית הכנסת. We had a shul here that was built for the Jewish from Russia. And as soon I wanted to write for the rabbi, is a Jew come here, he put the fill in, Baruch Hashem. How long you been here for? Year or a little bit less than year. Less than a year. He's going to write a letter. Please come to take a video of me. He don't want to. No, you take the video. You take. Можете нас на видео? Por favor. Пожалуйста. О, пожалуйста, мой друг, ты самый лучший. Будь здоров, молодец. Колокол. You take the video. No, with my phone. With my phone. Thank you very much. Okay, he already put the fill in. Both of you put the fill in. You hold like that, okay? Here we go quickly. Okay. Baruch Hashem. Baruch Hashem. You write with me. Sit down. Okay. Wow, this is a good thing. The rabbi is very proud. Okay, this shul was built in they started to build this shul in 1988, I believe, for the Jews who came from Russia. And then it was finished. It took 20 years. It stopped in the middle. It was finished in 2010. Mm-hmm. Okay, please, you put your hand here. Mm-hmm. This is the last parasha. Okay, Areni Kotev, say Areni Kotev, Leshem, Dushat, Sefer Torah. Okay, this is a verse, Rapati Vav. You see, I put in a letter for you the Sefer Torah. It's been written all over the world. Everybody wrote in the world this Sefer Torah. Okay, now very nice. Скажи Машу по-русски. Что сказать по-русски? Что-нибудь просто. Оп. Да. Say something. Окей, ну. Okay. Mashiach сейчас bistro. Please come to write also. You write. It's good for you. Only me. Okay, very nice. Okay. Don't stop. Very nice. Pожалуйста. Good for you. You put Philippe. Don't stop, okay? Don't stop, please. Because I have to finish the video. Very nice. You write a letter. Как тебя зовут? Паша. Паша. Мой друг, ты самый лучший. Будь здоров, молодец. Нет никого, кроме Бога одного. Ай. Don't stop. Very nice. Please don't stop. Very nice. Thank you very much. Paka, Shakua. Thank you very much. Oh, כל טוב. Okay. הם באו פה לשתות מים? איפה עומדים? Okay. Very nice. Take the water. איזה השקעה פרטי, ממש השקעה פרטי. זה ממש השקעה פרטי, רציתי לכתוב בשביל הרבי, ממש השקעה פרטי, לא יאומן. רציתי לכתוב בשביל הרבי, וכמו שאמרנו, בית הכנסת זה מיועד לרוסים, הם עברו לפה לשתות מים, וזה היה סגור, פתרתי להם, שתו, וניחו תפילין, ואחד מהם כתב, יפה, ברוך השם. עכשיו זה מה שנקרא אפשר לכתוב לרבי. אפשר לכתוב לרבי עכשיו, אחרי שעניין לו תפילין וזה. וואו, ממש ככה. אוקיי, on écrit maintenant pour le rabbi, après avoir mis les tefilines, Shkrapati, à ces deux jeunes juifs, aussi, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לפני שכותבים לרבי בבית הכנסת, שהרבי דאג ליהודים עולים, אז זה היה ברית המועצות, רוסיה. הנה, בבקשה, אני כותב לשם קדושת ספר תורה רש של רבי מלך המשל שליטה. כותבים בבית הכנסת, כמו שהוא אמר מקודם, שהרבי דאג, הוא בחר את המקום והוא נתן $10,000. וכל מיני דברים שאני גם יודע, אני אגיד. אני כותב לשם קדושת ספר תורה, אמרנו מקודם, איפה זה היה הרש הזה?
זה היה הרש של הרבי. ואיך אני יודע שזה בית הכנסת של הרבי, כי סיפור שאני אספר, איך אני הגעתי לארץ אחרי מספר שנים רבות מניו יורק, איך חזרתי לפה. אז בסמר, כל השנים שהייתי אצל הרבי, בסמר ת', קודם כל, הרבה פעמים ניסיתי לבוא לפה, אבל בסמר ת' זה כבר התבשל, אחרי מה שליחות שלי ב-770. סליחה, רציתי לבוא, לחזור לארץ, אחותי בעצם הייתה גרה ממול לבית הכנסת הזה, אז ילדה לה, אז כן, עליהם בן שמואל שנהיה במצווה, וכתבתי לרבי, לבוא לבר מצווה, זה היה אחרי תשרי, ורציתי ללמוד, נראה לי ככה זה יכול להיות, כן, 14 זה מסתדר, כן, מסתדר טוב, אוקיי, אז אני כותב לרבי ככה, שאני רוצה לעלות לארץ, בגלל הבר מצווה, וגם ממילא אני אשאר פה, עזוב, ואני אלמד פה בארץ. ואז הרב, אחד מהמשפיעה, מספרד, הציע לו ללמוד שם, אמרתי, תראה, למרות הגיל שלך, אתה מוזמן לבוא, יש לך רוח צעיר, זה יתאים לך. מהכיוון, שבתור חסיד של הרבי, רציתי לשאול אם זה מתאים לי, ואז מה שאני כותב לרבי. וגם דבר שני שאני עושה, אני כותב, אני מתחיל להניח תפילין אחרי תשרי, רבנו תם. אמרתי, אני רוצה להתחיל פה להניח רבנו תם, כל השמי, אז לא הניחתי רבנו תם. ואני מחליט, כמו שהיה אז בחומש לפני חודש, לשים, לא להכניס את הפן שלי ככה, ממש ככה, ואז יש גישה לאוהל וגם לאגרות קודש. למרות שלא כל כך הייתי מגיע לאוהל, אז אמרתי, הרבי יענה. ואני מגיע לפן, לקלמקה, ואני מודיע לרבי, שאני רבנו תם פעם ראשונה, שאני אמור לעזוב, ואני רוצה לדעת איפה ללמוד בארץ. ואז שמה היה ספר, לא יודע אם סיפרתי את הסיפור הזה, אם כן, אז אני לא משנה בגלל שזה קשור לבית הכנסת הזה. איגרות קודש היה בתור מדף, בקיר שם יש מדף שייס, איגרות קודש בצרפתית, זה אחד מהספרים, אחד מהספרים של הספרייה הצרפתית שהבינו אז. היה פה זה כמה מדפים של ספריות, של ספרים של הרבי. ואז אני אמרתי, הנה, אני אכניס בתור ליקוטי שיחות. באמת, אמרתי, זה לא משנה, הכל זה הרבי. ואז נכנס במכתב של איגרות קודש. שם יש אוסף של מכתבים בליקוטי שיחות. והרבי אומר ככה, מאוד שמחתי לשמוע שאתה רוצה לעלות לארץ ללמוד תורה, אבל בגלל האוויר הטהור שיש בירושלים, שפותר את המוחין, זה המקום הטוב ללמוד בירושלים. ממש מתאים, אחותי הייתה גרה פה רק לפני כמה שנים, 2-3 שנים בדיוק, ולפני זה היו גם 10 שנים בבית שמש, ואמא שלי נמצאת פה, וזה מתאים. שימו לב מה באמת היה ככה. זאת הברכה, ככה אני אומר, אני אולי אגלגל לזה, המנוע רבי, וכתבנו בכל היהודים פה, מקודם, מכל זה הוא כתב, בגלל שזה המקום שנקרא שם של הרבי, נשים 2 מימים. אוקיי? וזאת הברכה. אוקיי.
Mais pour פנים אל פנים, וואי, זה מתאים. שם של הרבי, אוקיי, ואולי נגלגל את זה ככה, זה טיפה ככה לרבוד הספר תורה, למרות שזה התוועדות, וזה מה שהתוועדות יכול לעשות, מלך מיכאל לא יכול לעשות, אז ממילא זה לא כזה, נראה לי חסר כבוד להתוועד בתוך כדי שכותבים, כי קשור זה קשור, הכל קשור. מה היה? אני אמרתי לבצלאל קופשיק, שאני עוזב, עולה לארץ. אז מה פתאום? אתה לא עולה לארץ, אתה לא עוזב 770, זה לא, אתה לא עוזב 770. אולי זה היה תירוץ שנתן לי אז. הוא אמר לי, עד שאמא שלך לא תבוא לפה, אמרתי, מה היית פה? אתה לא עוזב. אתה רוצה לראות אמא שלך שהיא תבוא ל-770. אמרתי, מה הקשר? וקיבלתי ברכה מהרבי. אני גם מקיים את הברכה של הרבי, שאני אגיע לארץ, בירושלים, איפה שהיא נמצאת, וגם, זאת אומרת, אני עושה סמס, אני מגיע ואני מקיים את זה, אז מה, הוא אומר, לא, היא תבוא לפה, אתה לא הולך לארץ. מאוד מעניין שקיבלתי איזו תשובה כזה ברורה. הוא אומר, אתה לא תעבור, אתה לא תעזוב, ואז, מעניין. בתור משיחיס, האמנתי אותו. אמרתי, הוא אמר, אגב, הוא לא כתב אז בספר התורה הזה. אוקיי, אני ממש ככה, ואז בדיוק אני מתקשר אליה, היא חזרה לצרפת, וחזרה לצרפת, מעניין. Donc, Betsalel me dit, ok, finalement, je téléphone à ma mère et elle me dit qu'elle veut venir en Israël, me voir à New York. Alors, elle me dit, oui, je veux venir. Et donc là, je comprends que c'est pas moi qui vais me proposer de venir. Puisque lui me dit ça, ta Vienne, et elle me dit qu'elle veut venir, elle m'a jamais proposé avant de venir, de la faire venir en Israël, à New York chez le Rabbi. Donc, ok, ça s'est bien goupillé, j'appelle Yvan. Je ne sais pas comment ça s'est débrouillé avec Yvan. Et Yvan, il lui paye les 2 billets d'avion. Il paye un billet d'avion pour elle, et même Jonathan, elle ne pourra pas venir tout seul, c'est Jonathan qui va venir, elle va venir avec Jonathan. Et non seulement ça, ils sont venus, on l'a payé, elles sont restées, on a trouvé un appartement, enfin on est restés, ils sont restés jusqu'à peu près Ner Zot Hanouka, Tafshin Samertet, jusqu'à un peu avant Yudjvat. On avait prolongé le billet d'avion de ma mère, tout ça. Mais ça, c'est ce qui s'est passé, c'est pourquoi je ne suis pas resté. Donc, pourquoi je suis resté à New York. Mais, Tafshin Aïn, là, je trouve vraiment le besoin de venir. D'abord, c'était une très bonne année limoudique. C'était une très bonne année Samertet. J'avais fait du limoud, j'avais, comment on dirait, c'était bien, c'était une bonne idée. Je reste. Viens à Aïn. Et là, je me dis que donc c'est la bar mitzvah de mon neveu, Ethan. Et là, encore une fois, toute la famille vient. Et là, je suis encore, je veux venir. Mais d'un côté, je suis dans les Tafshin Aïn, c'est 770. Donc je me dis, quoi, maintenant partir, si je suis déjà en 5 tête, alors maintenant partir en 5070, alors que je suis 770. Finalement, j'arrive pas, j'ai pas de passeport de toute façon. J'ai pas mon passeport n'est plus valable. Et tout ça, j'ai pas. Et donc, je n'arrive pas à la mitzvah d'Ethan. Mais pendant tout ce temps-là, ma mère donc, est venue faire son alia de la mitzvah de Ethan. Donc, elle a la bougette, apparemment, elle ne peut pas rester à Paris. Elle décide de venir une tentative d'alia. Elle vient habiter donc près de chez ma sœur. Elle prend un appartement. Et donc, ma mère, elle me dit, viens. C'est pas facile avec mon frère, je l'attends, tout ça. Viens comme ça, tu veux venir. Et à chaque fois, je repousse. Hanouka, Purim. Et entre-temps, il y a, c'est que je dois revenir. Il y a un Bacho qui venait, donc, après Voutsa, qui avait l'habitude de venir lire une lettre à la Klamke, du Rabbi de Notre Kodesh. Et des fois, je lui disais, écoute, si puisque tu lis,
Donc je voudrais savoir bien lire la lettre du Rabbi, viens on les lit ensemble. Et on lisait de temps en temps, et jusqu'au jour où il y a une lettre qui dit le Rabbi, il dit comme ça, écoutez-moi bien. אל תדאג, ככה זה אני זוכר במכתב, תהיה בשבועות לארץ הקודש. ככה il dit. Et donc, voilà, et lui il me dit, t'as vu, je t'ai dit qu'il faut partir. Je sais, il me dit, repars, tout le monde est d'accord que maintenant il faut que je rentre en Israël. Et donc, ce qui se passe, c'est que je remets ça pour faire le temps de faire le passeport, on va refaire mon passeport, et je sais pas, il y a plein de péoulottes et encore à terminer ce que je dois faire. Et viens, je lui dis à ma mère, Pessah, c'est pas possible, je lui dis, Lag Baomer, j'ai le billet d'avion, j'ai mon passeport, Baruch Hashem, j'ai le billet d'avion, et on avait pris un billet d'avion pour donc le mercredi de JFK par Belgique, Bruxelles, Tel Aviv. Et j'ai demandé à mon père s'il peut venir. Je serai donc le jeudi à l'aéroport en Belgique. S'il peut venir, moi je ne sais pas si je peux venir ou si j'aurai le temps de venir. On voit si je peux aller sur Paris ou c'est mieux qu'ils viennent. Et voilà. Et finalement, ce qui se passe, c'est que le mercredi, je loupe le vol pour JFK. אני מפסס את הטיסה מ-JFK לבruxelles et donc et le gars il me dit puisqu'on arrivait en retard, le jour même j'ai fait mes valises comme d'habitude, je fais mes valises à Yom Hacharon et donc, le gars il me dit à l'aéroport même pas. J'imagine même pas que demain, hein, tu vas pouvoir t'as loupé ton vol et que tu vas pouvoir venir demain. Alors, c'est ton vol, il est mort, c'est terminé. Et la rabbinite Ert, qui m'a vendu le billet d'avion, elle m'a vraiment fait un miracle. Elle a réussi à m'avoir le vol du lendemain. Mais elle m'a dit, Tishkar, mi Lag Baomer, donc le Lag Baomer est tombé le dimanche. Elle avait dit à ma mère, alors j'avais dit à ma mère, donc on ira ensemble à Méron. Et c'est Méron, d'arriver le même jour, quand il pense. D'aller à Méron, moi ça m'aurait été un peu... je devais arriver pour le jeudi, le vendredi, j'arrive et on part à Méron. C'était le lac Baomer, quand j'y pense. Voilà, et donc ce qui se passe, c'est que donc le vol est repoussé donc au jeudi. Je vais donc le vendredi donc je vais donc sur vendredi le vol donc n'aura pas lieu le vendredi et donc je décide de passer sur Paris et donc de repartir le mardi d'après sur Bruxelles, Tel Aviv. Et donc de passer un Shabbat jusqu'au mardi. Une fois je suis sur Paris, je suis déjà à mi-chemin entre New York, Israël, et j'ai mes valises qui sont déjà faites, tout ça, ils sont à l'aéroport. Donc je me dis que quoi qu'il arrive, maintenant je suis déjà à Paris. Donc j'arrive, je vais à Sinaï, au Mikvé. C'est la première fois que j'ai à Sinaï. Et j'arrive, là juste avant la Shkia, mon père il était venu de son appartement à Montreuil pour me recevoir à Paris. Et voilà, c'est très gentil, on avait fait un repas et tout ça, quand j'y pense. Baruch Hashem, chez Barry, à la Machom. Et donc, je décide finalement que je vais rester sur Paris jusqu'à une prolongation. J'ai fait une prolongation du vol jusqu'à donc le vendredi. Le jeudi, juste donc, comme le Rabbi il avait dit, avant Shavuot. Ok. Et parce que je me dis que dans la foulée, je vais voir toute la famille. Et donc, on est parti, j'ai vu donc tous mes frères et mes sœurs. Ça va pas être le cas si j'aurais dû repartir le mardi, où ça va être très court. Ça va pas être de les revoir, d'aller même à Brunois, visiter Brunois, pour Shabbat Ardout qui se fait avant Shavuot. Et donc, j'arrive, comme le Rabbi l'avait dit, incroyable mais vrai, à Shavuot. Et rêve Shavuot, donc le Shabbat peut-être avant, c'était le jeudi. Je crois que je suis arrivé le jeudi, il me semble, et c'était Shabbat, je vois que le Shabbat Shavuot, c'était ou le Shabbat ou le dimanche ou un truc comme ça.
Et voilà. Et donc, pour vous dire que le rabbi, il a dit, mais alors, quel rapport avec cette fête? Pourquoi je raconte ça alors qu'on est dans cette synagogue-là? Parce qu'en fait, c'est vrai que je suis arrivé au Tzemar Tzedek. Alors attendez, c'est pas ça la fin de l'histoire. La fin de l'histoire, elle est comme ça. C'est donc j'arrive. J'avais dit à ma mère donc de pas venir me chercher à l'aéroport. On se rencontrait au Kotel. J'avais vraiment une envie très forte de prier au Kotel. J'avais vu une photo du Kotel quand j'étais au 770. C'était pour moi quelque chose de très lointain. Les années que j'avais été au j'avais pas été en Israël, prier au Kotel. Et donc c'est ce qu'on fait. Non, en fait, oui, soit de venir à l'aéroport ou je sais pas, parce que j'habite, bon, je sais pas si ce serait venu, et je sais pas si ce serait venu à l'aéroport, c'était sur Jérusalem, et donc voilà, de venir à Jérusalem, j'ai pris ma première prière à Jérusalem, voilà, et on arrive, donc je prends une navette de Tel Aviv pour aller au Kotel, on s'arrête à la Mamila, et à la Mamila, et là, il y a un gosse, un élève de Moria, qui me dit, je lui dis s'il peut m'aider pour amener mes valises au Kotel. Il me dit, oh Kotel, mais toi t'es Chabad. Faut aller prier au Tzemar Tzedek. Au Tzemar Tzedek, il me dit. Va prier au Tzemar Tzedek, ils ont un minyan. Pourtant, c'est un kippa, comment dirais-je, Sroga, tout ça. Il me dit, va prier au Tzemar Tzedek. Je lui fais, ok. Si vraiment t'es. Mais tu mets la voix, tu mets quand même pour les aimes au Tzemar Tzedek. Il m'a dit, oui, je vais au Tzemar Tzedek uniquement. Regardez la force que j'ai pour ça, si c'était vraiment vrai. Si tu es prêt à t'asseoir avec moi, on étudie ensemble. Il avait 12 ans, je vois si c'était vraiment, je sais pas quel âge j'avais, 12-13 ans. Et vraiment, il est venu, on s'est assis 5-10 minutes comme ça, on a étudié ensemble. Et quelle merveille, j'ai pu. Je suis arrivé juste avant le match, j'ai pu mettre mes valises, j'ai eu le temps d'aller au mikvé. J'ai même, je crois, prié, j'ai fait les korbanot au Kotel. J'ai eu le temps d'aller au Kotel, de manger, faire mikvé, korbanot au Kotel, de prendre un café. Et je suis arrivé pour la première, et on a prié, j'ai prié au minyan du Tzemar Tzedek. Maintenant, imaginez-vous, combien de fois ça m'est arrivé depuis des années que je suis au Tzemar Tzedek, que j'ai dormi, j'ai vécu là-bas, que j'ai prié avec eux pendant le minyan. Très rarement. Voilà, donc ça c'est pour vous dire que j'ai vu donc le Tzemar Tzedek. Tzemar Tzedek, c'est une ligne de Shavuot, c'est Sifrei Torah. C'est c'est là où on a écrit Sefer Torah, donc on voit que tout s'est goupillé. Et donc, voilà. Et où c'est que j'ai habité? Eh bien, j'ai habité ici. On a habité donc. Ma sœur habitait ici, mais eux, elle habitait. Donc ma mère habitait à Guimel, mais je venais prier ici. Donc quand je allais voir ma sœur, et voilà, on venait prier ici. Pas tous les Shabbats, mais j'ai prié ici, dans cette synagogue, Baruch Hashem. Et mon père est venu ici, comme je l'ai dit auparavant. Et voilà, donc c'est une synagogue du rabbi, et c'est le rabbi qui m'a guidé ici, dans cette synagogue, Baruch Hashem. C'est pour ça que c'était important que je raconte cette histoire. Baruch Hashem, maintenant on va écrire. On va écrire dans l'autre Sefer Torah. Ok, Azep Parashat Vayechi. Parashat Hashavua, on va écrire pour le Rabbi Melech Shlita, c'est sa paracha. Une Parashat Hashavua, on écrit dans le cas Vayechi. C'est la paracha qui dit que c'est pour le Rabbi Melech Shlita. On va mettre. On va écrire pour le Rabbi Melech Shlita. Zaïd. Alors, on va écrire. Kouf, comme ça, Kouf c'est Me'achouz, Kol Medouyak, Arani Kotol Shem Bishat Sefer Torah. Et Rabbi. Ok. Kouf Kizi Kodesh Kodashim זה 100%. וגם זה שתי מימים אולי. הנה, מם ומם של מצרים.
שהרבי יצא אותו מישראל משתקוע, בעזרת השם. יפה, ככה כתבנו בספר השני גם. מה עוד? זהו, ואני רוצה לכתוב גם בפרשת הירייה השנייה, שזה פה וישב, וישלח. ויגש, אני גם רוצה לכתוב, כי עוד לא הספקתי לכתוב, באמת, יפה, שזה מוקדש, אם אני לא טועה. שבוע שעבר לא הספקתי לכתוב בפרשת ויגש, אבל שקראתי לא שקראתי, אבל ממש לא יצא לי, ואני אכתוב פה, שקראתי, ונכתוב, פרשת ויגש היא מוקדשת לאדמו"ר המגיד מזריץ', שאני חושב שהשם שלו זה שלום דובר, אם אני לא טועה. אני נכתוב פה בזכותו, מה שכן, כמו שנאמר מקודם, עוד פעמים, שהספר תורה מאדמו"ר, מהבעל שם טוב עד הרבי משה שליט"א, זאת אומרת 9 דורות של האדמו"ר משנה את הפרשה בספר תורה. אוקיי, אז זה בזכות נשמת המגיד מזריץ', יכול להגיד ככה, נגיד שמואל דובר, אם אני לא טועה. אוקיי, בואו נראה איפה יש, בואו נעשה ככה, המגיד, אוקיי, זה בטוח. הופה. הרי אני כותב לי שם בשעת ספר תורה, וזה אותו ספר תורה ולכל זאת. והנה פה אני רואה שיש פה מם, אולי הכל מלא פה, אבל אם יש עוד פה מם יהיה טוב, לא משנה, חף, נגיד ככה, מזריץ' דלת, יאללה, של דוד המלך. יפה, זה מגיל המגיד מזריץ'. אוקיי, סיימנו עם זה. ברוך השם. אוקיי, ועכשיו, אז אחד מהתשעה אדמו"רים זה האדמו"ר האמצעי. והאמצעי זה גם אותם אותיות, אותו שם של המגיד, שלום דובר. הנה, יש לנו פה איזה שלום. אני כותב משמש על ספר תורה, או את זה הפרשה שלו, זה פרשה וישלח, ודובר, הנה, בעזרת השם להגיע לקבר שלו, יפה, בעזרת השם יתברך, זה אחד, כתבנו, גם למרות שכבר כתבנו, פרשת שלו, אבל רציתי שדווקא יהיה בבית כנסת של דוברי רוסית, ועכשיו לאדמו"ר הזקן, בעל התניא, ספר תורה ושולחן ערוך הרב, שניאור זלמן, אם יש פה שין, הנה שין של שניאור, הנה, אפילו שניאור וזלמן, יש פה זין, אדמו"ר הזקן, הנה זין, הנה. זין של זלמן, בעל התניא, ברוך השם יחי אדוננו, מורנו ורבנו מלך משיח לעולם ועד. עד כאן להיום.